Түркістан облысы Кентау қаласында 18 мыңнан астам абонент көгілдір отынға қосылып, өркениеттің игілігін көріп отыр. Шағын шаһарды газдандыру 3 кезеңмен жүріп жатыр. Нұрлы жел бағдарламасымен салынған көп қабатты үйлерге де газ берілді. Осылайша өткен қыста пәтерлерінде бүрсен қағып шыққан тұрғындардың биыл табиғи газға қолы жетті. Бұл баспаналар тұрғын үй кезегінде тұрған көп балалы отбасылар мен мүгедектерге берілген болатын. Алайда жылу мен газ болмағандықтан баспананың берекесі қашқан еді. Ал биыл жылы пәтерлерде газ жағатын болдық деп қуанып отыр. Система отопления қосып берді, жүре әдемі, керемет, жылы. Бұрынғыдай әбір жүмейміз енді. Тамағымызды оңай істей саламыз, бұрынғыдай газ арқалап тасымаймыз.